lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø Gvray mòngkà lv̀ngchà lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq Gvray mòngkà rì svng tàshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèshá vrá pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà ciq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 5 tut 20 ciq kèní 26 ciq vdùng taq kèní íe. Gvray mòngkà vzv̀ng røshìlv́m wàí. Ngàí namaq svng v̄la nìni, namaq nø dvrá shvrarì nvng Parisherì angmaq døngman lòng mvdv̀m mvzv́n mèdøngmannøng kvtkèní nø kadø ínìgø namaqí muqlàng móngdàn góng mèlúnnøng wae. Shv̀mnárí mvdaq we càrvmàng vsvngrì kaq nø vsvng shvt mvdaq, vsvng shvt we kagǿ ínìgø dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge. V̄l yà ngà kà namaqí vtáshaq íe. Iwe ngàí namaq svng v̄la nìni, kagǿ ínìgø angnvm angchvng tiq gǿ svng mvtú màdá shv̀mnárí gǿ nø dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge. Kagǿ ínìgø angnvm angchvng kaq yv́ng mvtv̀má mò nø nà nø angdé èíe wa shø̀n vsvng nø shaqré lìpùng mè taq dvrá dvrà we vhǿm vdu lunge. Kagǿ ínìgø angnvm angchvng kaq svng dvrøq nø ang dár nà wa shø̀n gǿ nø cùpvng svmi móng kèní mvlutshì long. Wedø í rvtnø shvrúng rà yv́ng svng nàò shvrúng gømpaq nàí èlv́ngaq nò ke nvnvm nvchvng tiq gǿgǿí nà svng shvràlv́m la vl we èdǿmshì long nìnø nàò shvrúng gømpaq lòng nø shvrúng rà shvnvng ø èlà ngò dá ngí èdiv̄m nø nvnvm gǿ nvng shìni shèrv́mshìv̄m. Wedá ngí wa nàò shvrúng gømpaq lòng nø shèrú ngò. Nà nvng nà kokkéshì we vsvng nvng shìni tvrà ram ø èdìshì dvgvp cancan ang nvng shèrv́mshì. Mø̀íni nà svng ègo pèí dvrá vjì wv̄l taq tèle bø nø dvrá vjì pèí rá angcèr svng tvle bǿò nìnø nà svng tung taq èrung bøe. Ngàí namaq svng jø̀ngjǿng v̄la nìni bècan tiq gv̀mcè gø màmvzāshì høq mèwaqnøng dv́ngte weyv́ng kèní mèlutshì lúngnøng wae. Kristu vdùng taq vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaqò ni vrv̀m cúnshaqì we lvpat yv́ng yalòng mòngkàciq í nø nøngmaqò nøt mvcø̀n dvshà mvhøtlv́m rì nvng vtoq vtip tvrà svng kadø wa zø̀m nø pvran lúnlv́m vrá dikvt dvdvm vjáng lúnlv́m rvt nøngmaq kaq svng ègoìe. Shèdǿ mìe. Vrá nø shv̀mnárí we mvwàlv́m nvng vlún dv́ngte øpshì nø shvrv́m shvráshì nø mòngzø̀l lòng svng lá lúnlv́m rvt nøngmaq kaq svng dèká mìe. Shvngøt dètúìe. Nøtdvt nø nònggùng kùngà vnǿn we mvwáshì we vzv̀ng bv̀nchvtrì svng shvngshvng wacè shvrúng weí mòngzø̀l lòng svng dvdvm vjáng nø dvdvm lún ràe. Yalòng shvngøt dvtú we dvkv́mkà nø nøngmaqò vtoq vtiq mì dang taqø nv̀mlat tiq rvtø̀ zí lúnlv́m rvt nøngmaq svng ègoìe. Nøngmaqò pvlàcè nø tiqdá vsvngrì kaq nøngmaq vtoq vtiq mì lòng nvng rvnaq dø vzø̀m vzaq mì lòng svng cíngrà dvzv́re. Vrá nø dvshà mvhøt lòng cipshì lòng nvng vroqa lòng svng tø̀nzá nøtní nøtyv̀ng gúngí tvnúngshì we taq nøngmaqò chø̀m vsvngrì nvng vsvng mvngpung dvhø̀ taq gø nøngnøng vrá v́l lún we nøt mvcø̀n svng shøpshì lúne. Bànchvt shìwvtrì svng pvran we taq gø vshò nøtní shvmun shvjangshì nø nøngmaq tasv̀ng tale vtoq vtiq mì we tvrà taq gø dvrøt dvhv́ng lòng mvdv̀m shóngnøt dvbà taqkèní vrv̄ngshì dvtan lúnlv́m rvt dvzaq dvkv́ngshì laq lú ni shvngbe svng oqà. Be vn we rvt rvtù vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dvng nø tuq vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Be vm we rvtù vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nø vsvr wawa dvng nø tuq vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Mvtø̀m tvrà taq mvngø̀ng rì tvrà taq lè mvnø v̄le yv̀ngà. Kàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ ngà svng tvng dvgá. Kàngpè nø shvngøt ni ngà mèkv́ngà. Shvngøt ang kàngpè a. Mvtø̀m tvrà taq mvngø̀ng rì tvrà taq lè mvnø v̄le yv̀ngà. Kàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ ngà svng tvng dvgá. Kàngpè nø shvngøt ni ngà mèkv́ngà. Shvngøt ang kàngpè a. Kàngpè nø shvnvng ngà mvyǿ ngà svng tvng dvgá. Kàngpè nø shvngøt ni ngà mèkv́ngà. Shvngøt ang kàngpè a. Lúng we nà bøt pung taq ngà mèkv́ngà. Chipchv̀ng ang kàngpè a. Chipchv̀ng ang kàngpè a. Vlvng rvtø̀ taq nø shvra David í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shvngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng RVA Rvwàng shvngkà tìyø kèní pàmvrà vpǿì we pèmè nvmchvng maq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø taq nø vleá mì we nǿngla mònggv̀n taqø vbǿ vmcel téwa lú nò nø kø̀nì móngdànrì kaq svng shvlē lú nò we móngdànrì mvme vryv́ng kèní tiqcé móngdàn svng dvtiq tvlē nø dvshvnglv́m íe. Werì nø tiq taq Mìwà móngdàn íe. Mìwà móngdàn ní nø tiqnǿng vdùng taq vmcel dànching 208.1 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nòe wae. Vní taq India móngdàn íe. India móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq kø̀nì móngdànrì kaq vmcel dànching 206.7 wv̀n høq wá lú nò nø shvlē lú nòe. Vshø̀m taq Bangladesh móngdàn íe. Bangladesh móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taqø vmcel dànching 58.6 wv̀n høq wá lú nòe. Vbì taq Indonesia móngdàn íe. Indonesia móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng vmcel dànching 54 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Pungwà taq Vietnam móngdàn íe. Vietnam móngdàn ní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér danching 43.5 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Vchuq taq nø Thailand móngdàn íe. Thailand móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér danching 33.1 wv̀n høq wá lú nòe, shvlē lú nòe. Shvngøt taq nø nøngmaq Myanmar móngdàn íe. Nøngmaq Myanmar móngdàní gø tiqnǿng vdùng vmcér danching 25.7 wv̀n høqshaq wá lú nò nø shvlē lú nìe. Vshvt taq Philippine móngdàn íe. Philippine móngdàní gø tiqnǿng vdùng vmcér danching 21.1 wv̀n høqshaq kaq nòe, wá lú nòe. Dvgø̀ taq Pakistan móngdàn íe. Pakistan móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq vmcér danching 14.8 wv̀n høqshaq wá lú nòe. Lv̀ngdø̀m 10 taq Cambodia móngdàn íe. Cambodia móngdàní gø tiqnǿng vdùng taq ø vmcér danching 12.9 wv̀n høqshaq wá lú nò we svng shá lúnshìe. Pǿì we pèmènvm chvngmaq yadang svng dvda mì nø rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvri ngò nø móngdàn kèní tvmù bv̀nlì svng vháng dø wá lú nò padø nøngmaq lvpat dìngku lvpat taqkèní gø Gvrayí zi we rvtø̀ lvngcha svng vpǿ shvring nø vjú vl dø lv́ng laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbe svng oqà. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kún zaywa tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Nasa. Mòngkà svng ètv́ngàngé, Yehowa nø ngà nònggùn kùngà, ngà nø nø ang svng vdø̀nshø̀ng weí. Nà shànshér vtv́ng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúnlv́m, rvshø̀n kà ètv́ngà ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòngdø̀nge, ngà kà mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladv́ng mènàtv́n dv́ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngv́m we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ngà. Nà shànshér vtv́ng rvlvp svng, ngà wur zùngshø̀ng kèdø bv̀ng we lúnlv́m, rvshø̀n kà ètv́ngà ngà kàngpè. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòngdø̀nge, ngà kà mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladv́ng mènàtv́n dv́ngà nøng nø shìdòng jùm svng lorì dø ngà gø chv̀ngv́m we mvshá. Nà svng ngàí gòng dvgvp ngà kùrshø̀ng kàrì ètv́ngà. O Yehowa e, nà svng ngà rvshø̀nge, ngà lòngdø̀nge, ngà kà mvtaqò dø mèwashìni. Ngà svng nàí ladv́ng